Wel, dwi'n credu yn amser yn ei ddechrau. Mae'r Cystadleuaeth yn brwyd bob blwyddyn. Right at the start, the competition's always very close fought in every of these sessions. It's been a pleasure to attend so many of them since I've been here. Mae'n bod yn bleser yn cymryd o rein ers bod yma. Dwi'n siŵr eich chi joio y noson a chlywed lot o unigolion dawnus wrth dangos eich holl paratoiadau i chi. Bydd Ysgol Evans yn neud cyflwyniadau rhwng y eitemau a cyflwyno'r beirniaid, so gyd sydd wedi dweud yw diolch yn ddod, mwynhewch y noson, mwynhewch y ffiniau pan y noson, a dwi'n siŵr gewch chi noson arbennig yn gwmni y ffordd plant ifanc unigolion sydd yn ni heno. Diolch i gyd. Dwi'n hefyd yn bennaeth maes ar y celfyddydau yn y ganol. Nawr dros blynyddoedd wrth gydweithio gyda'r adran gerddoriaeth, dwi'n cael fy nghyfareddu yn llwyr gan dalent a dawn ein disgyblion ni. Ac yn sicr mae gwledd o'ch blaen chi heno. Hoffwn ni'n gyntaf ddiolch yn fawr iawn i Mrs Ruth Lewis Caerfyrddin am noddi'r gystadleuaeth yma. Mrs Lewis yn gyfaill ffyddlon a chymwylasgar iawn i Ysgol Plasmawr, a dyn ni'n gwerthfawrogi ei chefnogaeth hi yn fawr iawn iawn. Diolch yn fawr iawn. Ein beirniaid ni heno, gai ddechrau gyda Mared. Roedd Mared yn ddisgybl y Plasmawr tan 2016. Roedd hi'n aelod o'r côr, y gerddorfa, y band jazz yn yr ysgol, ac fe gyfeiriodd i'r parti bechgyn iau ar nifer o achlysuron. Roedd hi'n brif dylnores yng Ngherddorfa Genedlaethol Ieuenctid Cymru, gan hefyd astudio'r piano a'r delyn a'r ddyddiau Sadwrn yn y Conservatoire Iau yng Ngholeg Brenhinol Cerdd a Drama Cymru yn ystod ei amser lefel A. Graddiodd Mared o Brifysgol Bryste yn 2019 gyda gradd dosbarth cyntaf mewn cerddoriaeth, arbenigedd mewn perfformio a hanes cerddoriaeth, hanes music. Erbyn hyn, mae Mared yn byw yn Llundain ac yn gweithio i'r cwmni cyhoeddi cerddoriaeth Lucy and Hawks. Mae hi hefyd yn mwynhau bod yn ymddiriedolwr ifanc ar gyfer celfyddydau Cenedlaethol Ieuenctid Cymru ac mae'n aelod Rwd o Gor Llundain a mae Mared yn un neges sy'n fan hyn yn dymuno'n dda iawn i'r holl gystadleuwyr. Lleici. Hyfryd dy weld y Lleici a diolch yn fawr iawn i ti'n ymuno gyda ni heno hefyd. Mae Lleici yn gynt ysgol Ysgol Plasmawr hefyd. Astudiodd fflwt yng Ngholeg Brenhinol Cerdd a Drama Cymru gan raddio yn 2012. Ar hyn o bryd, mae yn ei blwyddyn olaf yn astudio am radd meistr mewn perfformio ar y fflwt. Yn ogystal â'r clasuron, mae gan Lleici diddordeb mawr mewn cerddoriaeth a thraddodiad gwerin a hefyd electronig ac ar gyfer y fflwt a bydd yn mwynhau arbrofi gyda'r trimais mwyn gwthio ffiniau. Wedi graddio ei bwriad yw dilyn gyrfa amrywiol yn y byd cerddoriaeth yn perfformio a ddysgu'r fflwt ac ar hyn o bryd mae hi hefyd wrth i'n sefydlu busnes yn trwsio o Brenner with Brenner. Da i ti yn cyfredin o'n ti. Allan o'r cedau i gofio fan chi. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno gyda ni heno. Mwynhewch a dymuniadau gorau i'r cystadleuwyr. Ac hefyd, dymuniadau gorau i Mrs Evans a i Mrs Lydian a diolchgadau croeso gyda nhw am hyfforddi a chefnogi'r disgyblion yma. Felly Mrs Evans, os ydych chi'n barod? Yn gyntaf, i gystadlu, mae gyda ni Aidan Dorrington yn clarinet. Mae Aidan yn blwyddyn 11 a fe fydd yn dechrau gystadleuaeth hi.
allan. Felly, ydych chi'n iawn i barhau? Gwych, felly nesaf sydd gyda ni yn chwarae'r piano, dyn ni'n mynd nôl i ddisgybl y flwyddyn 9, felly gael gyflwyno i chi Peggy Whitby.
Lingers. 1, 2, 3, 4, 5.
ti, Ioan. Nesa, mae gynnon ni Alice Davies hefyd yn ddisgybl ymwneud 9, a fe bydd Alice yn cystadlu ar y trumpet.
dyn ni'n gwahodd enillwyr y llynedd yn
barod i ymuno gyda ni? Mae Erin yn disgwyl yn wedyn ar ddeg bellach ac sefyll aroliad ys gael ei bobi yn Erin. Defnyddig gorau sydd wrthyn ni gyd yma yn hynno. Gan y ffynadwr gyda'n eich. Diolch yn fawr i ti, Erin, wyt ti'n barod i berfformio i ni? Yn digedig, diolch yn fawr iawn i ti, Erin. I bawb sydd wedi cyfeirio a'i hyfforddi nhw hefyd, diolch yn fawr iawn i chi, ac i Mr Lake a Mr Evans am gynnal y noson hyfryd yma. Congratulations gresol i chi gyd bod wedi dysgu hyn o'n chi, ac mae'n mor braf i weld gyda'r dros Victoria yma, felly
nosweithio yma. Mae'n rhan mawr o'r siapio ni fel cerddorion, felly cadw'ch fynd achos chi gyd a neis bod nôl. A mae'n siŵr bod chi'n gyd yn cytuno bod ni wedi cael bledd a hanner heno. Mae gwyn rili anodd dewis un person, ond ni wedi gorfod, ond oedd pawb yn ffantastig. Hefyd, diolch i Rhydian Lake am gyfeilio. Mae'r chwarae gyda Cornelin yn rhysgil, falle ti'n gwybod. Ond fi definitely wedi gorfod dysgu a trwy'n hwn. Mae'n rhywbeth am y siadw, really. Pan o'n i'n meddwl am beth o'n i'n chwilio am heno, o'n i'n bwysig cael cyferbyniad rhwng darnau neu o fewn darn, dangos be chi'n gallu gwneud yn gyfan gwbl fel perfformiwr. A fi'n meddwl ni cael hwnna yn pawb yn meddwl. Un peth cyffredinol, peidiwch bod ofyn symud y stand neu symud lle chi'n sefyll. Byddwch yn gartrefol ar y llwyfan cyn dechrau. Achos weithiau pan mae'r stand yn rhy uchel, ni'n colli cysylltiad o'r perfformiad, a wedyn falle ni ddim yn cael gymaint o be chi moyn cyfleu yn y gerddoriaeth a chi'n trio wneud. Felly, stand, peidiwch bod ofyn, symud pethau a wneud chi'n yn cael trafod cyn dechrau. A cymryd eich amser cyn bod chi'n dechrau hefyd, sy'n bris cyn bod chi'n dechrau chwarae, bod well bod chi'n teimlo'n gyfforddus, bod chi'n teimlo, bod chi'n hapus, a wedyn bod chi'n dechrau. Ni'n mynd i wneud o'i hun? A un peth arall cyffredinol hefyd, bydde fe'n hyfryd gweld chi'n cydnabod y gynulleidfa chydig bach yn fwy. Mae'r ddwy o'n i'n cofio pan o'n i'n gorfod bod ifanc, bydde fe'n teimlo'n eitha lletchwith pan chi'n sefyll na, chi'n nerfus, mae pobl yn cyfnodwyo a mae'n teimlo bach yn odd weithiau. Ond mi'n cofio rhywun yn esbonio fe i fi fel bod rhywun yn rhoi anrheg i chi tra bod nhw'n cyfnodwyo a heb bod chi'n cymryd fawr a heb bod chi'n gweud fel bod chi ddim yn dweud diolch. Felly, bod yn teimlo bach yn lletchwith, mae fe'n rhan bwysig a bywyd. Dwi'n mynd edrych yn lletchwith na bobl. So wnawn ni ddechrau gyda Aiden ar y clarinet. Dan heriol iawn yn chwarae yn dda iawn, gyda rhythmau glân a control o'r darn i gyd. Newid da iawn mewn cymeriadau fewn y darn. Oedd sections gwahanol amlwg a nes di really cyfleu hwnna yn y music. Falle rhywbeth i feddwl am pan yn mynd yn is lawr yn y nodau, cadw'r air i fynd fel bod sain gwaelod mor dda a sain uwch. A bydd hwnna hefyd yn helpu gyda tuning ar y nodau gwaelod. Da iawn ti, really da. Nesa oedd Rhian. Technegol yn really gadarn, dewis really neis o dda, eto yn dangos lot o sgiliau gwahanol sydd yn sefyll ar hyn. Oedd yn meddwl, jyst cymryd fel oedd Mad Good, cymryd amser i diwnio i sefydlu ar y llwyfan cyn dechrau, fel bod cyfeirio'n dechrau o'r dechrau gyda ni ar tua'r gynulleidfa. Sain hyfryd trwy'n draw o'r nodyn cyntaf, a oedd yr hyder a'r sain jyst yn tyfu trwy'r perfformiad. Nesaf oedd Eili. Darnau hyfryd, oedd articulation o'r nodyn cyntaf yn really crisp yn y rytter yn redig, a nes i gael newid hyfryd rhwng tôn, nes i yn amlwg newid tôn yn y ddau ddan. Wyliau, oedd newid y
tôn bod y tynyddiaeth yn edrych ar yr is-gwaelod yn cael ei supporto fel bod nhw'n mynd yn fflat, jyst weithiau. Ond oedd y newid tôn yn amlwg, a oedd ti'n amlwg yn hoffi'r dan ac yn mwynhau chwarae. Gwyliau ar y diwedd, oedd nodyn ola mor atmosferic bod ti ddim jyst yn gollwng fi, bod ti'n dal yr atmosfer yn y stafell tan y munud ola. A Morgan oedd y pedwerydd, da iawn ti'n chwarae da i'r heryn, mae aml dalentog a nes di newid o un i'r llall yn hawdd. A tynyddiaeth rili da, yn wedi violin, ond y ddau o tynyddiaeth di'n gwych. Gwylia bod ti yn cymryd amser am dechrau bod oedd rhyw 6 bar cyn i ti ddechrau, jyst cymer anadl iawn mwyn bod cwbl o nodau cyntaf yn rili bod yn bwrw nhw reit yn y canol. Efo'r violin, rheolaeth rili da o'r bwa. Byddai'n ofalus weithiau bod e ddim yn rhy drwm, ond ar y cyfan, oedd e'n rheolaeth rili da ar y nodau tynyddiaeth da ar y nodau uchel yna hefyd. Felly, oedd e'n dewis anodd iawn, ond ni wedi penderfynu heno bod enillydd cerdded ifanc hŷn yw Amy. Felly, yn gyntaf yn cysylltiaeth iau, gafon ni Griffith Rhys ar y delyn. Da iawn ti am fentro heb y copi, a fi'n eitha siŵr ta'n chwarae telyn yr ysgol ti. Felly da iawn hefyd yn chwarae, mae'n anodd pan ti'n chwarae offeryn, nid offeryn ti'n gyfarwydd gyda hi. Sain hyfryd gyda ti, yr unig beth byddwn ni'n awgrymu yw peidio dangos y cymgymeriadau ar dy wyneb, achos diw'r gynulleidfa ddim yn nabod y dan mor dda ti. So, mae'n digwydd i'n gyd, pan ni'n nerfus, ni'n gyd yn cael cymeriadau a does dim ots. So ni'n i wrando ar perfformiau perffaith ni eisiau clywed eich dehongliad chi o'r darnau. Felly, da iawn ti am ddefod barhau, a mae eisiau teimlo'n rili cyfforddus heb y copi. Felly, sy'n byd yn bod gyda chwarae gyda'r copi os mae hwnna'n teimlo'n fwy cyfforddus i ti. Ond da iawn am ddefod barhau. Oedd gyda ni Osian. Da iawn ti am gymryd amser i diwnio, ni'n teimlo bod ti wedi cymryd yr amser i setlo. Agoriad da gyda ti, sain cryf, hyfryd, jyst eisiau cario rai o'r modau isel ychydig yn fwy, ond sain hyfryd a tôn da am cyfan. Oedd arddull darn dda, rhythmau lan, a ti amlwg o wir yn mwynhau y darn, felly hwnna'n wych i weld. Wedyn gafon ni Peggy ar y piano. Ti'n edrych yn hyderus yn gyfforddus pan nes ti mlaen i'r llwyfan, a oedd yn hyfryd i glywed ti'n cymryd dy amser oedd yn bot o hyfryd gyda ti'n dan yn cyntaf, chwarae llyfr yn iawn. O'n i'n teimlo falle gallu bod bach mwy o gyferbyniad dynamic yn y dan cyntaf. A nes ti symud yn dda iawn wedyn i'r ail ddarn, oedd y cyferbyniad yn wych rhwng y ddau arddull wahanol. Oedd y rhythm yn dda, sylwyr rest yn dda iawn hefyd. Os yw'n gallu bod bach mwy pan oedd y dynamic yn fforti, ond yn y cyfan, dynamic yn dda, a nes drwy gwyn hyfryd i gael y diwedd, so hwnna'n wych. Wedyn gafon ni Iowan, dechrau fel Lingus, sef
ond not business i mwynhau fel fawr. A then hefyd i weld ti eto fel Peggy cymryd amser pan nes ti mlaen, ti'n paratoi, ti'n fel bod ti wedi ymlacio, ti'n teimlo'n gyfforddus cyn i si ddechrau. Arddull yn dda, reolaeth dda eto, llawer o sylw i rests, a o'n i'n wir yn gallu gweld ti'n mwynhau dy hun. Mae'n wych. A wedyn symud i ffainer ar y drums, eto reolaeth da, digon o egni, chwarae glân iawn, rhythmau da gyda ti, a ti'n edrych yn gyfforddus iawn, ti wastad yn hyfryd fel cynulleidfa i weld. A ia, hyfryd i weld ti'n cydnabod y cynulleidfa hefyd. Wedyn gafon ni Alice, sain hyfryd yn y whole new world, chwarae glân gyda ti, eto ti'n edrych yn gyfforddus ar y llwyfan. O bosib, gallu wedi cael mwy o gwahaniaeth yn y dynameg a oedd eisiau bod yn ofalus gyda rai o'r rhythmau, ond ar y cyfan perfformance hyfryd. A oedd newid tôn a arddull i Master of the House yn hyfryd hefyd. A oedd sylw at y rast yna, puls da gyda ti, a gofyn mwy o gwahaniaeth dynameg yn darn yna pan hyfryd. A wedyn yn gorffen, o'n i gyda Aneirin. Dau o'n ti'n chwarae ar ben dy hun, achos mae hwnna'n sialens yn ei hun. O'n i'n teimlo bod ti'n hyderus, y techneg da gyda ti arddull hyfryd. Sain da gyda ti'r holl ffordd fyny'r offeryn. A sylw da y rest eto gyda ti. Gofalus weithio bod ti'n defnyddio mwy o dafod er mwyn wneud articulation pan geiriau, dim ond weithiau. A wedyn, gyda ignition, dechreuad da gyda ti, newid o'r key signatures yn dda, time signatures, yn dda. A wedyn, jyst gyda'r runs lawr, gyda'r rhain a bydd yn ofalus bod ti ddim yn brysio wrth bod beth ti'n mynd lawr yn lle nawr, ti'n bach yn digwydd. Ond 6 perfformiad gwych arall ar y cyfan. A eto, chi'n agos iawn, penderfyniad anodd, ond mae rhaid ni ddewis, a heno, fi wedi penderfynu mai Ioan sy'n diolch i pawb nath gystadlu. Mae'r ennill yn hyn mowr, ond mae'n gystadlu yn eich fwy. So diolch i gyd, diolch i bawb. Mwynhewch y beth noson, a gobeithio bod chi'n ymwoddi ar ffordd mas, os mae glaw dal i ddod lawr. Diolch i gyd.